Boże wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Przyjmij czcigodny Ojcze Joachimie wieniec spleciony z chwały i wesela, który składamy jako dar świąteczny myślą i głosem. Jako potomka ludu Abrahama dom Dawidowy wydał Cię królewski, Twoja zaś córka jako Pani świata wszystko przewyższa. Oto Maryja, którą rodzi Anna, spełnia Twym przodkom dane obietnice. Śpieszy, by światu smutkiem przejętemu radość przywrócić. Chwała niech będzie Tobie, Boże Ojcze, Twemu Synowi razem z Duchem Świętym. Panie Wszechmocny, który władasz wszystkim, bądź uwielbiony. Amen. Przedziwna jest dla mnie Twoja wiedza, Panie. Ty znasz wszystkie moje drogi. Przenikasz i znasz mnie, Panie. Ty wiesz, kiedy siedzę i kiedy wstaję. Z daleka spostrzegasz moje myśli. Przyglądasz się, jak spoczywam i chodzę. I znasz wszystkie moje drogi. Zanim słowo się znajdzie na moim języku, Ty, Panie, już znasz je w całości. Ty ze wszystkich stron mnie ogarniasz i kładziesz na mnie swą rękę. Zbyt przedziwna jest dla mnie Twoja wiedza, tak wzniosła, że pojąć jej nie mogę. Gdzie ucieknę przed duchem Twoim? Gdzie oddalę się od Twego oblicza? Jeżeli wstąpię do nieba, Ty tam jesteś. Jesteś przy mnie, gdy położę się w otchłani. Gdybym wziął skrzydła jutrzenki, gdybym zamieszkał na krańcach morza, tam również będzie mnie wiodła Twa ręka i podtrzyma mnie Twoja prawica. Jeśli powiem, niech mnie więc ciemność zasłoni i noc mnie otoczy jak światło, to nawet mrok nie będzie dla Ciebie ciemny, a noc jak dzień będzie jasna. Bo mrok jest dla Ciebie jak światło. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
przedziwna jest dla mnie Twoja wiedza, Panie. Ty znasz wszystkie moje drogi. Ja, Pan, przenikam serca i sumienia i oddam każdemu według jego czynów. Ty bowiem stworzyłeś moje wnętrze i utkałeś mnie w łonie mej matki. Sławię Cię, żeś mnie tak cudownie stworzył. Godne podziwu są Twoje dzieła i duszę moją znasz do głębi. Nie byłem dla Ciebie tajemnicą, kiedy w ukryciu nabierałem kształtu, utkany we wnętrzu ziemi. Oczy Twoje widziały me czyny i wszystkie spisane są w Twej księdze. Dni przeznaczone dla mnie, nim choćby jeden z nich nastał. Jak bezcenne są dla mnie Twoje myśli, Boże, jak niezmierzona jest ich liczba. Gdybym chciał je zliczyć, więcej ich niż piasku, gdybym doszedł do końca, nadal jestem z Tobą. Przeniknij mnie, Boże, i poznaj moje serce. Doświadcz mnie i poznaj moje myśli. Zobacz, czy idę drogą nieprawą, a prowadź mnie drogą odwieczną. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ja, Pan, przenikam serca i sumienia i oddam każdemu według jego czynów. Z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. O głębokości bogactw, mądrości i wiedzy Boga, jakże niezbadane są Jego wyroki i nie do wyśledzenia Jego drogi. Kto bowiem poznał myśl Pana, albo kto był Jego doradcą, lub kto go pierwszy obdarował, aby nawzajem otrzymać odpłatę. Albowiem z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Z Niego i przez Niego i dla Niego jest wszystko. Jemu chwała na wieki. Są to Izraelici, do których należą przybrane synostwo i chwała, przymierze i nadanie prawa, pełnienie służby Bożej i obietnice.
do nich należą praojcowie. Z nich również jest Chrystus według ciała, który jest ponad wszystkim. Bóg błogosławiony na wieki. Amen. Panują się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Panują się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, pomny na swe miłosierdzie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Panują się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Szlachetny szczep Jessego wydał wdzięczną odrość, na której rozwinął się kwiat o cudownej woni. Wielbi dusza moja Pana, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu Zbawicielu moim. Bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. Gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Pokazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich. Strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie. Jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szlachetny szczep Jessego wydał wdzięczną odrość, na której rozwinął się kwiat o cudownej woni. Błagajmy Ojca, który jest źródłem wszelkiej świętości, aby przez przykład i orędownictwo świętych pozwolił nam osiągnąć doskonałość życia. Uświęć nas, Ojcze. Ojcze Święty, Ty zechciałeś, abyśmy nazywali się świętymi i rzeczywiście nimi byli. Niech Kościół na całej ziemi daje świadectwo o Tobie. Uświęć nas, Ojcze. Ojcze Święty, Ty chcesz, abyśmy podobali się Tobie przez godne postępowanie. Daj nam przynosić owoce dobrych uczynków. Uświęć nas, Ojcze. Ojcze Święty, Ty przez Chrystusa pojednałeś nas ze sobą. Zachowaj nas w swoim imieniu, abyśmy wszyscy stanowili jedno.
Uświęć nas, Ojcze. Ojcze Święty, Ty nas wezwałeś na niebiańską ucztę. Spraw, abyśmy spożywając chleb, który z nieba zstąpił, osiągnęli pełnię miłości. Uświęć nas, Ojcze. Ojcze Święty, daruj winy wszystkim grzesznikom i dopuść zmarłych do oglądania blasku Twojego oblicza. Uświęć nas, Ojcze. Uświęć nas, Ojcze. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Panie, Boże naszych ojców, Ty wybrałeś świętych Joachima i Annę na rodziców Maryi, która została matką Twojego wcielonego Syna. Przez ich wstawiennictwo daj nam osiągnąć zbawienie obiecane Twojemu ludowi. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.